Abuwar lamba bengor baiththá onottú hoó foribó, insán de tolla. One háiwan, aññí one to háiwan no. One zodi insán uddá háiwanor mazé forók óilde yián, háiwan hoó de íba neutral táke, insán hoó de íba neutral tái no fare. One hoó de aññí abuwar lamba no hoiyum, bengor baiththá no hoiyum. No, it is not your responsibility. You must decide the right or wrong. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Toi cúkuriya, onora aziya e zorobane kurbani gorí ore aiccé de yíanolla bóli ore. Dusra nombor or mazé beca beci or mazé murubbi ókkol boi táikke, hás gorí añár ustad, añár dhákottu ebbe dhuan loi bazi boi táikke maccáb, ibá new arrival, añárar beggúne ibár nam óilde Mastor Muhammod Corif, maincé Mastor MPN hoiyóre sine. Toi zibár contribution loiyóre aziya iyót foijjonto aigiyé, toi añár torfóttun onora beggúnore yián aros, añár maccábolla beggúne dua goríban, toi maccábore ekká beggúne hóbor gorí rakíban. Toi aziyar mojlisor mazé foila cúrur mazé beggúnottú kúci lage eran hoór, olekin añáttu kúci no lar. Kiyólla kúci no lar eran hoilé, aziya añárar híro ókkol ín zodi Arkanor zominor mazé añára raáilla tái faittám, añárattú uggúa uggúa dhaktor, uggúa uggúa injiniyar, uggúa uggúa pailot bointo de. Aijja fuain e híro ókkol ín beggún refugee camp or mazé añára fakka fakka roiyí. Añárar zomin añárattú loi félai de tolla añára aziya edún billion billion fuain ókkol. Fura duniyair mazé añárar fuain zendilla, aró billion billion fuain ókkol asé. Tará duniyair mazé hoddúr foijjonto improve óiye, añára honnót aigiyí goi. Toi yiánor zoriya kúci lager thík asé, olekin kúcir fúañti fúañti ocánti beci dhoóñr. Olekin ocánti lagileyó Islamor mazé maná de tolla, Allah Kuranor mazé hoó de, "لا تقنطوا من رحمة الله." Ó musolman ókkol, tuáñra Allar rahámotottú naummid no óiyo, Allar rahámotottú naummid ówa hoó de yián Islamor mazé háram. Yián musolmanolla jayez nái. Etolla Allar rahámotoré borosa gorí ocánti lagileyó kúci zahér gorá foré. Ekkán óilde yián. Dusra nombor or mazé, aziya onora iyór mazé aiccó boiccó, onoráre añára gondú faiyó de tolla bóli appreciation gorídde no. Onora aziya 10 class pass óiye de tolla bóli ore appreciation gorídde no. Cis yián clear buzá foribó. Añára onoráre appreciate gorón, recognition don, zendilla title or mazé asé, recognition and appreciation ceremony. Añára onora ekkán system ottu aiccó de. One ze ene Rohingya koumottún aziya 70 bosór fán ham goróiya beci asé. Ham no goródde honikka nái. Fura duniyair mazé Rohingya koumor edún ham goróiya honikka nái. Olekin hame success kán óiyen hoilé, e ham ziín asé iín beggún under the system or mazé no de tolla. Onora ziín iyór mazé boiccó, onora óilde ekkán system or under e óiyore, examination board or under e óiyore system ottu aiccó de tolla, añárattú onoráre appreciate gorón, recognition gorón, as a representative body, UCR or responsibility. Etolla onoráre aziya añárattú recognition diya foribó, appreciate gora foribó. Ek, yián óilde. Dusra nombor, añárar community r ber hálot onora beggúne zano. Onora Rohingya koumor not only future, but also the present. Onorattú mata foribó. Ziba Rohingya koumor bútore hoó, youth are the future of the community. No. Youth are the present of the community. Onora óilde ki? Rohingya koumor present. Bana future no. Future hoi boi no táikko. Onor future olla entezar gorar mazé onor háyat fúrai zaiboi. Etolla yián golot giya yián ore no rakíban, onora not only future but also the present. Yián mone raikkón. Yar baade zai, onora aziya community r mazé fonná fora fúraiyé de no onorattún. Onorattú fonná fora cúru óiye de. Yián hoi faro né onora? Fonná fora cúru óiye de. Fonná bana class ot uçí fora no foribó. Alhamdulillah, añára refugee óileyo, añárattú edún opportunity camp or mazé asé, fottí zone nizor personal skill develop óibolla, nizore nize torokki óibolla, gorí fare de endilla ere ki ókkol asé, environment ókkol asé, inor mazé contribution diba. Maincé hoó de Rohingya hotár mazé ekkán hotá hoó de, monot tákile bóle sónor no lage. Hotá buzó né hotá yián? Certificate or dorhar nái. Skillful uggwá manúic bono. Skill ín honnó modot faiba de, yíñot yíñot zaiyóre sisínore observe gorí lo. Yar bade muúmikká onorá incállah Rohingya koumoré azad gorí faribá. Arekkán hotá, añárar koumor hálot onorá añára beggúne zaní, añára onoráttu responsibility de community ibáre rebuild goríbolla. I am right? Óine? Onorá honikka mani noloiba de asé né jinis yiánoré? Community ibáre rebuild goríbolla responsibility har? UNHCR or bolla? IOM or bolla? Kulasamagar bolla? No. Har responsibility? Onorár responsibility. Responsibility yiánoré muúmikká develop goríbolla onottú añáttu responsibility lowa foribó. Hotá buzá giyé né ze? E uggwá community re zodi rebuild gora fore, hokkán cizor dorhar. Ek lomborot uggwá community re zodi rebuild gora fore, fottí ek individual ottún hók hotá hoó foribó. Misá hotá hoiyére duniyair mazé honikka respect no gore, misá hotá hoiyé manúic honódin dhoóñr manúic boni no fare. Ekkán. Dui lomborot, bahádur ówa foribó. Selfadura maincóre duniyaiye izzot no gore, duniyair mazé honódin torokki ói no fare. Tin lomborot, onottún gairot táa foribó. Begairot maincóre honódin kodor no gore, maincé zuta fusíye dhake. Etolla gairot táa foribó. Sair lomboror mazé zai, onor thinking ziyán asé, yián big thinking ówa foribó. Onor cóñço cóñço báfi no faribán. Dhoóñr dhoóñr báfa foribó. Hotá buzá giyé né ze hotá hoón hoiyí de? Sairgán añí mazóttu azir loiyum. Hoón de? Sairgán. Ek lomboror mazé hók hotá hoó foribó. Misá hotá hoiyére duniyaiye respect no gore, duniyaiye no mane. Dui lomboror mazé bahádur ówa foribó. Selfadura maincóre duniyaiye izzot no gore, selfadura manúic honódin ki ói no fare? Kamiyab ói no fare. Tin lomboror mazé zai, onottún gairot táa foribó. Begairot maincóre duniyaiye kodor no gore, gairot nizottú zura fore. Gairot ola maincóre maincé izzot gore. Sair lomboror mazé zai, onor sóñc, onor dream, onor thinking beci dhoóñr ówa fore. E sairgán jinis uggwá koumottú goille dóti gile koum íba azad ói fare, koum íba duniyair mazé develop ói fare. Añárattún e sairgán jinis fottí zonottú gola foribó. Aijja añárattú gairot asé ki nái onorá só. Añárar maa boin ókkol, gura gura masum bacca ókkol kidnap gorí gorí mari féler. Añára beggúne bana social media r mazé post rakár mazé busy. Ói né? Ine ham no dibo, social media t post rakáiye, social media r statement diyaiye, koum uggwá azad no fa. Koum uggwá zodi azad ówa fore, e sairgán jinisor fúañti fúañti arekkán jinis, important jinis, yián óilde kurbani diya fore. Kurbani sára honó koum duniyar mazé azad óiye de nái. Hotá buzá giyé né ze? Etolla kurbani diban, nizoré nize hórabottún basibolla cesta goriban. Ekkán. Arekkán jinis, añára honó ham gorir, beggún duniyar mazé gorir, añára nakamiyab óiye de ekkán sobob. Yián óilde ki, añárattú sistem nái. Fottí de añárattú alhamdulillah Rohingya koumottún follower ottún aró leader beci, ói né ze? Student ottún aró teacher beci. Fottí zon zon añára teacher, fottí zon zon leader. Ze etodin foijjonto uggwá student teacher boni no faribo, ziba honódin teacher íbaye, student íbaye bála teacher or follower boni adot no gore. Etodin foijjonto uggwá manúic, uggwá student, uggwá youth leader boni no faribo, zetodin foijjonto foila cúrur mazé bála leader or follower boni no fare. Hotá buzá giyé né ze? Agottú follower bana foribo, yar bade leader boni fariba. Ende zaiyóre seat or mazé boi, añí leader boni zaiyum boi. No, never. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 40 bosóror mazé nobuwot dibar age dui motto cókko sodor goijjé. Dui motto cókko sodor mane kolobore fari Allar mazé saf goijjé de. Uggwá zodi Allar nobire dui motto kolob saf gora foijjé de ói gile, one añí ende aziya uiyóre añí uggwá leader ói zaiyum boi, never. Hotá buzá giyé né ze agottú ki bana foribo? Bála follower bana foribo. Follower bonile leader boni fariba. Ekkán. Yar bade zai, bazi ól, zettór mazé uggwá community duk fa, uggwá community gulam boni zagói, e gulam íbattú zodi azad goittó son, community bútor dui kisimma manúice honódin voice raise no goribo. Ho kisimma manúic? Dui kisimma manúic. E dui kisimma manúic ín zetodin community ttún onora furai no faro, etodin koum íba azad no óibo. En óile koumore zodi gulamiyottú azad goittó mone hoó, dui kisimma bútottu onorattú no ówa foribo. Ek lombor selfish. Ek lombor ki? Selfish. Selfish manúic honódin koum íbare azad gorí no fare, honódin kamiyab no. Dui lomboror mazé fear, dor, dor. Dor, ze dora de manúic honódin kamiyab ói no fare, dora de manúic koum íbar bútottu táile honódin koum íba azad ói no fare. Hotá buzá giyé né ze hotá hoór? Dui kisímma manúic koum íbar bútottún táke de óile, éttor mazé koum, e koum íba azad no óibo. Dui kisímma manúic zulumor hélaf honódin abas no tulíbo. Ek lombor selfish, dui lombor ki? Dhoróiya. Hoóde aññí zudi ehón abas tulíle añár sóorigán zaibo bálla. Tor sóori anor zimma Allah loiyé banaibar agottún tottú dhorano foribó. Hotá buzá giyé né ze? Etolla no dhoraiban. Dui lombor ot arekkán ki hoiyé de? Fear, dhor, dhor. Ó mare, aññí zaile mottor hoóde arekkán óibo bálla, añár sóorigán zaibo bálla. Selfish ar fear, e duiyán jiníce community re dóngco. Etolla no dhoraiban, selfish no boniban. A mya su song, ko wa su ong. Hotá buzá giyé né ze? Bowa sura men te che ku lo dolu tum pian te. Ziyán goríban, yían gorí, yían onor gaar uore aibó. One ar zonoré nuksan goríban, ar thaimor mazé onor uore jiníc yían aibó. Etolla bazi ól, bodda ól, murubbi ól, zedún aziya mojlisor mazé asón, hás gorí Rohingya koumor president ókkol, onora community r hamor mazé ziyán massábo hoiyé, yíanor mazé contribution don. Ar noile one hoódde ki, zeén goríbo gorók goi, añáttu honó mosola nai, aññí to bazi farir. No. Onor uore areddin pek gorí ar onor uore aibó. Aijja ar zonor masum baccaré kidnap gorí maijjé de, háilla onor báiyore maribó, onor fuaré maribó. Aijja onoré zulum goijjé, ar zonoré zulum goijjé de, one sai táikko de, háilla billa onoré goríbo. Etolla enough is enough. Onora stand goró, right olla stand goró, voice raise goró, zulumor hélaf abas no tulon, zulumor sát don. Hotá buzá giyé né ze? Etolla community ibáre rebuild goríbolla first and last responsibility hár? Onorar. Onora yían loibolla ready asó né? Onora abas uddá no loile dhor lage de, mari felibo bolla hoódde. Ready asó né? No dhoraiyo. Onor háyat moutor zimma hon? Allah. Háre dhoraibar asé? Honikkáre dhoraibar nai. Onor zudi se háyat mout aiccé de óile, la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. 1 second muúmikká honikká loi zai no faribó, fissá loi zai no faribó, dhoraibar háre asé? Onor rizikor zimma zudi Allah loiyé de óile, onottú ar sóori zaibo, dhoraibar háre asé? Fear, e dhoror bút ibá báñgi felo bazi ól. Dhoror búte koum ibáre azad óito no dedde. Raise goró, stand goró, gairot zuro. Otherwise, gulamiyotor zindigittú koum ibá azibo. Hotá buzá giyé né ze? Etolla onora fonná buijjó, onorar muúmikká future hoddúr asé, onora beggúne dehór. Aziya foila hoilam de endilla, añára zudi uggwá community sector nizor motherland ot tákitam, añárar future hoilla óito. Gorí farir né? No farir. Bóle ki mayusi no aníban, onorálla eçé añára cesta gorír, añára publicly no hoir, onorálla illa sis ókkol eçé manage goríbolla, fúañti fúañti, añárattún eçé geli, youth zin onora asón, itarar personal skill develop óibolla añárattú program ókkol sole. Onora hóbor hoi faro de asé, hóbor hoi no faro de asé, onora eçé engage óiban. Onora ekdin engage óile buzíba de, añí 13 bosór fonná fori baade sisin de añí no fai. Hámaka hoiba incállah. Kiyá? Fonnar maze one no faiban. One fori saó fori nizor life skill banai no fariban. Onottú zodi nizor life skill banaito mone hoó, community maze at diya foribo. One hoódde añí háfore lamba no hoiyum, bangore baitta no hoiyum, ze no bok goi. No, háfore lamba, bangore baitta no hoibo de bolte haiwan. Ki bolte januar. Allah ye insanore háfore lamba, bangore baitta háibolla insanore no bana. Ashraful makhlukat. Allah ye zedún makhlukat banaiye, beggúnottún aró ashraful makhlukat banaiye de insanore. One ashraful makhlukat buli hoi, hoódde añí háfore lamba no hoiyum, bangore baitta no hoiyum. En en elomdar asé Rohingya koumor bútore. Honó zodi mouka óile, honó ekkán community hamor maze invite goille, biyaram tuli fele, elom loi honó faida no óibo. Onorattún elom yián loiyóre community re faida dibolla responsibility de asé de tolla, bazi ól, bodda ól, neutral no tákiba, neutral haiwan táke de, insan neutral tái no fare. Háfore lamba, bangore baitta onottú hoó foribo, insan de tolla. One haiwan, añí one to haiwan no. One zodi insan ottu haiwanor maze forok óilde yián, haiwan hoó de íba neutral táke, insan hoó de íba neutral tái no fare. One hoódde añí háfore lamba no hoiyum, bangore baitta no hoiyum. No, it is not your responsibility. You must decide the right or wrong. Kiyá? Insan de tolla. Etolla bazi ól, onorare añára dawot dir, community hamor maze engage óibolla. UCRA zetidin foijjonto asé, etidin foijjonto hók sáñte asé, na hók sáñt no dibo. Ze ziyán hók gore, yiánor maze contribution dibo, yián loiyóre onorare, incállahul aziz, onora to beggúne mili loi Rohingya koumore hom somor bútore future and hope onorare dibo. Yiánor maze agree? Toi añí ettún céc goillám, onoráre dawot dite again, UCR or ziín niki youth and student ókkolor program ól sole, iínor mazé onoráre honikka ki sole de, ki no sole de, ziín fuain ól asé, ítarattún onorá information loiyóre saiyón. Iínor mazé házir óibolla dawot dir. Toi bout hotá hoilam, golot óile maf goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam.